dengar kabar nggak? Kabar apaan, Ber? Itu yuk, kolor ijo rame banget katanya di kampung sebelah. Masa sih, Ber? Serem amat. Tapi masih seremen lu sih. Kesel banget lu yuk, gue serius nih. Sialan lu, Bir. Oh, nendangnya serius sih. Sakit tau. Iya kan? Gue dari tadi emang serius. Lu aja yang kedengarin gue ngomong. Dasar blo'on lu yuk. Terus si kolor ijo gimana nih, Bir? Iya, gue takutnya itu beneran. Terus sampai ke kampung kita, bahaya kan? Bahaya apaan? Kan setahu gue kolor ijo mangsanya cewek. Nah, itu dia bahayanya yuk. Lu mau semua cewek di kampung kita jadi mangsa tuh kolor ijo, termasuk Rina. Lu suka kan sama Rina? Ya gak mau lah. Dimangsa sama lu aja gue nggak rela, apalagi sama kolor ijo. Sialan lu yuk, lu kira gue kolor ijo? Kolor gue hitam nih. Nih, nih, kolor gue hitam kan? Lu kira gue predator apa? Habisnya muka lu serem amat, Bir. Mirip vampir. Ah, lu yuk. Udah ah, gue mau pulang dulu, mau bikin kopi. Ya, si vampir balik. Haus darah kali ya. Ya udah, gua pulang. Habisnya kena tendang mulu. Udah ganteng gue ini. Aduh, ketemu Cece gue. Aduh. Aduh, di ujung. Aduh, gua kok malah kebelet berak gini sih. Gue balik ke rumah, aduh jauh. Ntar gue terpucirit lagi. Gue berak di kebun aja kali ya. Gak ada orang gini lah. Kalau soal ngelindungin Rina, apapun gue lakuin. Apalagi kalau kolor ijo sampai ngacak-ngacak nih kampung, gue habisin. Aduh, buset, keras kepala amat nih tai keluar. Keras bener. Aduh, bentar lagi mau ketemu Cece lagi. Keluar dong, please. Kayaknya di sana tuh. Coba gua cek deh. Please, keluar dong. Kayaknya kolor hijau nih. Gua harus selamatin cewek-cewek di kampung ini. Awas lu, mampus. Gua cari senjata dulu. Pak RT, pinjam bentar ya. Jangan lupa balikin ya. Itu buat patok tanah ntar. Buat apaan sih itu anak pakai balok-balok kayu segala? Hah? Hah? Buset, si Ipul. Aduh, gawat nih, salah gebuk orang gua. Daripada berabe, mending gua kabur deh. Aduh, takut gua. Untung ada es kelapa, lumayan lah ganti kopi. Aduh, gue mau kencing ini. Kencing dulu ah. Buset, bangsu lu, Bel. Kencing di sini sih. Lu Pul. Maaf, gue nggak sengaja. Maaf. Sialan bener lu, Boy. Bunga bener lu. Lagian, lu ngapain sih di sini? Pakai minum air kencing gue segala. Kencing di sini nggak lihat-lihat tuh. Tapi rasa es kelapa ya, Bira. Sialan bener. Ketemu gua tuh orang, gua jajak tuh kepalanya tuh. Emang kenapa? Gua tadi kan di sini berak tuh ceritanya. Berak. Gua berak. Gua kalau pulang ke rumah takut terpucirit. Jadi gua berak di kebun. Oh, gitu. Pas gua berak di kebun, tiba-tiba ada yang mukul kepala gua dari belakang. Siapa yang mukul lu, Bro? Kayaknya pakai balokan ini nih. Gua nggak tahu orangnya siapa yang mukul. Awas aja kalau ketemu gua tuh. Gua injek itu kepalanya tuh. Sakit banget kepala gua ini mah. Ya udah, bagi air dulu dong. Aduh, awas bener gua habis pingsan. Udah ya, ya. Sialan bener. Aduh, gawat nih. Kok bisa Ipul yang gua pukul? Bisa bonyok nih gua. Kalau ketahuan Ipul gua yang mukul. Aduh, gimana ya? Aduh, sakit banget kepala gue ini, Mas. Enak ya bola air kencing gue. Sialan lu. Ya deh, maaf. Ngadik gua. Kalau gue tahu lu di sana, gue juga nggak bakal kencing. Terus ngapain lu kesana? Ikut berak lah. Sialan lu, mau gua timpuk lu. Iya, maaf, bener lu jadi orang. Maaf, gitu aja lu marah. Lengo bener. Gue kan sudah minta maaf. Temen diledekin. Sakit bener kepala gue ini mah. Ih. Mau amnesia kayaknya gue ini ya. Aduh. Ngapa lu yuk? Muka lu kayak ketakutan amat gitu. Sini ngapa duduk? Iya. Aduh, yuk. Lu tau nggak? Ipul, sial banget hari ini. Kenapa? Kepalanya dipukul orang pakai belokan ini sampai pingsan. Terus, lu tau nggak? Gue nggak sengaja kecingin dia. Sialan lu, Bir. Pakai cerita lagi. Emang iya, Pul? Iya tuh. Sakit bener kepala gue ini mah. Masa lu bayangin dipukul pakai balokan segede gini. Aduh, hancur kepala gue ini kalau bikin manusia tuh. Kalau gua tahu nih orang, gua bales, gua bejek-bejek. Iya. Ketemu sialan gua banget orang. Gua injek-injek itu kepalanya. Beraninya dari belakang doang. Aduh, sakit bener. Sakit nih, Bol. Aduh. Aduh, kesian banget sih Ipul. Nah, ini dia nih si Bayu. Buset. Tumben lu bertiga pada akur. Udah kayak Al-Eldul aja lu. Al-Eldul. Emang Pak RT apaan? Lah, yuk pada emang nggak tahu gua mirip Ahmad Dhani. Nih. Buset. Ahmad Dhani apaan? Tuh janggut udah kayak kambing bandot. Hey, apa lu bilang? Ngeledekin gua lu? Enggak, Pak RT, enggak. Kita bercanda doang mah. Ya, kita bercanda doang kan ya. Ada apa nih Pak RT? Ini nih. Gua ada urusan sama si Bayu. Gini, Pul. Si Bayu tadi pinjem balokan sama gua. Udah lu balikin belum, yuk? Balokan yang mana sih Pak RT? Aduh. Ah, Pak RT ngaco ini. Jangan belaga amnesia deh lu. Tuh kayu buat patok tanah ntar. Nggak tanggung jawab banget sih lu jadi orang. Cepetan balikin. Sana. Aduh. Bentar Pak RT. Maksudnya balokan yang ini Pak RT? Coba lihat dong. Nah, ini nih. Bener ini nih. Makasih ya, Bos. Apaan sih lu, Bir? Makasih nih. Oh, bentar Pak RT. Saya tahu. Oh, jadi balok ini. Gua tahu siapa yang mukul gua, Bir. Siapa? Ternyata lo yang mukul gua dari belakang. Maaf. Sialan bener lo, yo. Sialan bener lo. Maaf. Gua nggak tahu itu kalau lo. Enak aja lo, sakit banget kepala gua ini mah. Lo kira apaan? Emang kalau hijau? Ah, sialan bener lo. Ah. Enak lo, yo. Lagian nggak tanggung jawab banget sih jadi orang. Ini kucing nih. Oh iya. Pulang yuk. Ayo.